No võrdne heaolu tähendab seda, et inimesed saaksid igal pool kõikides Euroopa Liidu riikides oma hea töö eest head palka. Ja et oleks ka võimalik kõikidel lastel, ükskõik kus nad elavad, saada korralikku haridust, sõltumalt sellest, kui rikkad vaesed on nende vanemad. Ja tähendab muidugi ka seda, et pikemas perspektiivis vaesus Euroopast üldse ära kaoks.